Halo semua, selamat datang dan kembali bersama saya di channel AR Gameplay. Di video kali ini, saya akan membagikan kode nama sound paket terbaru dan terupdate untuk mod game Busit versi 45451 dan Truxit versi 115. Sebelum lanjut, jangan lupa like, subscribe, dan share untuk bantu meramaikan video ini. Langsung saja simak videonya sampai habis. Dari nol ya Pak. Terima kasih dan hati-hati dalam berkendara.